A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo baengh orn nyei fai? Hnamv daaih mbuo dauh dauh se daaih baengh orn nyei. Yie ganh yaac fih hnangv nyei oc, baengh orn nyei. Laengz zingh mbuo oc, dongh waac yietc zungv mv la'kuqv taux ziangh hoc mbuo lomh nzoih yiem naaiv. Tov Ziouv ganh tengx mbuo, bun mbuo nyei hnyouv ngorc nqaatv Ziouv nyei waac, weic bun mbuo zanc-zanc oix hoqc hiuv, mv dingh liouh nyei hlo jienv mingh orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo jiez gorn hoqc deix taux ndau waac, se gorngv mv maaih mienh fai mienh piatv gu'kuotv mingh, meih se benx zuqc haaix nyungc mienh? Aav dangh mbuo hoqc taux naaiv orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo hoqc taux naaic nor, mbuo gorngv diqv dien taux ndau waac buoz-njormh nyei jauv, hnangv haaix nor zoux mbuo cingx daaih bueix duqv longx, bueix duqv kuv. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux ndau waac mv dungx mangc gorngv waac nyei ga'naaiv hmuangx jaa-ndaangc fai dorh jienv faaux coux wuov. Ih hnoi mbuo gorngv taux da'nyeic nyungc se gorngv taux mbuo mv dungx hopv ga'fei fai hopv zaah. Se mv zeiz lungh ndorm oc, gorngv taux njiec aanx fai hmuangx deix mv hitv. Lungh maanz hmuangx naaic da'faanh mbuo hopv liuz, ninh nzang, meih bueix ninh yaac haiz njormh mv ndo, fai maaih deix taux ziangh hoc horpc zuqc njormh aqv, mv baac mbuo haiz m'zing katv sopv nyei wuov nyungc wuov. Zaah naaic mv baac haiz hnangv nor. Hnangv nor nor mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh, seix mangc gaax, zien nyei fai mv zien oc. Yie ganh naaic yie seix liuz yie hiuv nyei. Hopv zaah yaac hopv mv duqv, hopv liuz za'gengh mv haih njormh. Se gorngv yie hopv nor, yie zuqc lungh ndorm hopv. Hopv baac liuz nor, lauh nyei orqc, liuz taux ziangh hoc ninh zaamv nzengc mienh, ninh haih bueix duqv njormh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorngx liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Jangx zuqc loz-maengc za'gengh kouv haic, zuqc nzauh camv haic, weic laaix maiv maaih Tin-Hungh. Zuqc Saadaan mor mor linh linh, kungx zaux nyanc zinh, jangx zuqc zinh ndaangc doh naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh lorz yie nzuonx daaih, gengh a'hneiv haic, yie maaih Yesu yiem hnyouv. Ziouv korv-lienh ninh hnamv yie camv, Yesu nyei hnamv maiv hnangv mbuo sienx Saadaan. Ih hnoi nyei maengc baengh orn gauh nie, duqv fuqv camv haic Tin-Hungh bun daaih. Haaix nyungc yaac maaih duqv longx ndongc naaiv, maiv gunv yiem haaix, Ziouv caux dongh yie. Tov benx diuh nzung mbuo taux mienh camv, maiv gaengh zaih maanc, Yesu corc zuov jienv nyei. Goiv hnyouv daaih lorz Ziouv siepv deix, mbuo nyei ziangh maengc maiv hnangv zinh ndaangc mbuo zaah. Ih hnoi nyei maengc baengh orn gauh nie, duqv fuqv camv haic Tin-Hungh bun daaih. muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, se gorngv mv maaih mienh nor, meih se benx zuqc haaix nyungc mienh? Gorngv taux naaiv nyungc eix leiz fai naaiv nyungc mienh, se mv nangc buatc ga'nyiec nyei mienh gorngv taux. Mv baac ih zanc fai ih jaax nyei lungh ndiev za'gengh gunv zoux gunv zoqc. Gorngv taux mbuo maaih nyei, mbuo ziangh daaih benx zuqc haaix nyungc mienh. Mbuo mingh taux ndau wuov doqc sou horqc dorngx lo haaix, maaih ziex nyungc waaic sic cuotv daaih, maaih nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv, maaih zoux gu'nguaaz mbaang, zoux gu'nguaaz waaic yaac maaih. Aengx maaih deix ziex nyungc baengc se yiem mbuo nziaauc nyei jauv jiex fai gan jienv daaih. Ninh mbuo zoux nyei sic se mv zeiz ei Ziouv zoux, mv zeiz ei Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Mv baac ninh mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz haaix zanc yaac heuc jienv lorz jienv gorngv, haaix nyungc se benx kuv sic, haaix nyungc se benx longx nyei jauv. Haaix jangx ninh mbuo oix longc, oix duqv, oix buatc, mv baac ninh mbuo ganh mv zoux. Mbuo mangc buatc ninh mbuo zoux hungh jaa jien-fouv nyei mienh, ninh mbuo yaac bingx jienv zipv nyaanh hmuangx. Ninh mbuo zoux domh saeng-eix nyei mienh, ninh mbuo yaac oix longc haaix nyungc yaac duqv nyei, dongh waac mv gunv dorngc leiz yaac baac da'faanh tengx duqv zuqc ninh mbuo fai foux duqv zuqc ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo zoux saeng-eix nyei mienh, ninh mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh camv nyei, liuz ninh mbuo yaac haaix zanc yaac gorngv, ziepc zuoqv nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv, zingx nyei jauv mv maaih aqv. Mbuo oix zuqc lomh nzoih tengx jienv ceix jiez daaih, oix zuqc lomh nzoih tengx jienv zoux bun ninh longx daaih. Mv baac aav dangh mbuo yietv mangc ziex norm dorngx, mbuo buatc gorngv maaih deix mienh zoux doqc ninh mbuo nyei auv-jueiv, mborqv ninh mbuo nyei m'sieqv dorn. Maaih deix m'jangc dorn mv maaih gong zoux. Maaih deix fu'jueiv zuqc domh mienh zoux doqc, fai zuqc ndo waac da'nyeic diex zoux hoic ninh mbuo. Mv gunv maaih ziex norm hungh jaa nyei gong cuotv daaih gorngv tengx zuqc naaiv nyungc mienh, tengx zuqc auv-guaav, zoux naaiv nyungc leiz cuotv daaih weic bouc fai tengx ndo waac guh hanh nyei fu'jueiv. Mv baac ih zanc mbuo buatc gorngv maaih ziex nyungc gengh cuotv daaih haeqv mienh nyei, mbuo hnamv taux gorngv haih buangh nyungc sic. Zinh ndaangc mbuo buatc mbuo haiz naaic se yiem go nyei, mv baac ih zanc se gunv zoux haiz gunv yiem fatv. Fatv gau taux mbuo ganh nyei gaengh ndaangc, taux mbuo ganh nyei dorngx, mbuo ganh zungv haiz jienv buatc jienv. Hnangv naaic mbuo qiemx zuqc ziepc zuoqv nyei mienh, zingx nyei mienh, dorng jienv mbuo ninh yaac dongh mv laanh mienh, mbuo mv yiem ninh yaac dongh mv laanh mienh. Mbuo nyei mengh dauh se benx zuqc haaix nyungc mengh? Mbuo se mv haih benx naaiv nyungc mienh se gorngv mbuo mv maaih norm dorngx zoux gorn-ndoqv bun mbuo nanv jienv. Mbuo zoux nyei sic naaiv se bun cing gorngv mbuo benx nyungc mienh. Ziex nzunc mbuo haiz gorngv, mv nyungc mienh fai zoux mv nyungc fai maaih naaiv nyungc eix leiz, maaih mv nyungc hnyouv nyei mienh, ziangh daaih benx mv nyungc mienh nyei wuov nyungc eix leiz mv maaih aqv. Gunv zoux gunv zoqc. Mv baac mv zeiz gorngv, se gorngv gunv zoux gunv zoqc mbuo ziouc mv gorngv taux yaac mv jangx taux mv nyungc sic, se mv haih hnangv nor. Mienh qiemx zuqc ziepc zuoqv nyei mienh, mv baac gunv zoux mienh gunv ziepc zuoqv. Hnangv beiv hnangv ninh mbuo lorz gong nyei mienh oc. Ninh mbuo lorz gong naaic nzengc-nzengc yiem 20 hnyangx mingh taux 35 hnyangx, ganh norm guoqv nor mv hiuv. Mv baac Janx-Taiv deic naaic ninh mbuo dingc ziangx hnangv nor. Nzengc-nzengc camv se gorngv meih duqv 35 hnyangx faaux maengx, meih lorz gong naaic aqc duqv lorz aqv. Ninh mbuo mv nangc longc. Nyungc baav gong ninh mbuo zipv taux longc taux naaiv nyei 40 hnyangx, aengx gox dien naaiv 45 hnyangx. Zungv gauh camv naaiv nor za'gengh lorz mv duqv. Liuz nyungc baav gong zoqc haic nyei, za'gengh aqc duqv lorz haic nyei gong se longc taux 50 hnyangx. Naaiv se dingc aqv, ninh mbuo ziouc mv longc aqv. Ninh mbuo oix longc nyei gong-mienh se haaix nyungc gong-mienh? Ninh mbuo gorngv, da'yietv, oix zuqc jienh. Da'nyeic, mv dungx qaqv nanv gorngv waac nyei ga'naaiv jiex ndaangc. Da'faam, oix zuqc ziepc zuoqv nyei, zingx nyei. Da'feix, oix zuqc haih liuc leiz ziangh hoc, haih ei ziangh hoc daaih zoux gong. Da'hmz, oix zuqc yiem faix-fiuv nyei sic zingx nyei, ziepc zuoqv nyei. Liuz aeqv, mv dungx zanc-zanc gorngv mv longx butv baengc liuz mv daaih zoux gong. Oix zuqc jienh nyei, nzengc nyei, zoux gong naaic jienv jienv zoux wuov nyungc wuov. Meih mbuo hnamv mangc gaax, dongh meih gorngv nyei yietc zungv naaic, dongh wuov 35 hnyangx njiec maengx nyei mienh jienh zoux nyei jauv, se jienh nyienz ninh mbuo nyei jiuv, ninh mbuo nyei a'nziaauc se yiem ninh mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv, yiem ninh mbuo điện thoại fai phone naaic oc. Hnyangx-jeiv lunx nyei mienh, ninh mv gaengh maaih hnyouv ndaam-dorng domh gong. Ninh oix jiuv a'nziaauc. Lungh ndorm mbuo yaac mv oix jiez sin. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo oc, mv baac gorngv taux gorngv nzengc-nzengc camv, yiem yie mbuo norm dorngx naaic hnangv nor camv nyei. Lungh ndorm yaac mv oix jiez sin. Gorngv mingh bungx yiez nanv nanv jienv ninh mbuo gorngv waac ga'naaiv mingh, mingh taux ninh mbuo qaqv yuov baan a'nziaauc, lauh nyei cingx daaih cuotv daaih. Aav dangh maaih dien hnyungv ninh mbuo gorngv, Ih hnoi mv duqv daaih zoux gong aqv oc. Yie maaih hnyungv sic hnyungv sic. Fai yie mv longx, yie mv nangc kuh yiem, yie mv daaih. Zoux haaix nyungc yaac kungx nzauh heix kouv, diev kouv mv dien yaac mv duqv, buangh kouv deix yaac mv oix zoux aqv. Hnyangx-jeiv ndongc naaiv lunx nyei mienh, ninh mv gaengh maaih hnyouv oix ndaam-dorng dongh wuov kouv nyei gong. Ninh mv gaengh haih liuc leiz haaix nyungc camv jiex ndaangc. Mv baac mienh kungx oix hnangv nor dingc hnangv. Naaiv se hnamv hiuv gorngv weic haaix diuc ninh mbuo hnangv nor. Mv baac se gorngv yiem 35 hnyangx, yie ganh mangc buatc caux ziex dauh mienh buatc nyei se, mbuo mienh za'gengh haih jienv jienv liuc leiz gong nyei mienh. Mv gunv longc deix mv longc deix, mbuo yaac haih nyorng duqv jiez sin, mbuo jiez sin daaih mingh zoux gong nyei mienh. Zoux haaix nyungc zoux mv setv yie mv bungx guangc. Zoux gong nyouh, zoux gong jienh nyei mienh caux jienv haih liuc leiz haih mangc haaix nyungc hnangv domh mienh nyei mienh, yiem 35 hnyangx mingh taux 50 hnyangx nyei mienh, dongh nyungc mienh haih zoux. Mv baac ninh mbuo baan cuotv mienh ninh mbuo mv longc, ninh mbuo longc mienh lunx mienh. Mienh lunx mienh naaic se dongh wuov ba'njorm hmuangx nyei mienh, lungh ndorm oix jiez sin nyei mienh, nyanc hmuangx nyei mienh, nyungc-nyungc ninh mv zeiz ei meih oix nyei duqv daaih. Mbuo oix longc dongh wuov longx nyei, mv baac mbuo mingh ginv norm hnyangx-jeiv nyei ziangh hoc, mv douc hnoi naaiv, mv douc nyei hnyangx-jeiv naaic ninh aqc duqv nyei. Mbuo ganh yaac hnamv taux mbuo ganh. Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc yie funx jienv, yie zoux gong longx aqv, yie jienh aqv, yie haih zoux aqv. Mv baac maaih aengx daaih daaih beiv ih zanc, mbuo jiex liuz norm ziangh hoc mbuo daaux nqaang mingh mangc zinh ndaangc mbuo lunx, mbuo mv gaengh haih zoux gong. Nor hoc gorngv mbuo jienh mv baac mv ndongc ih zanc jienh, weic zuqc mbuo corc se oix lorz dorngx ciev yien, lorz naaiv lorz wuov daaih simv gong nyei, zeiz nyei fai mv zeiz? Mv baac se gorngv mbuo yietv gox daaih, mbuo hiuv duqv gorngv gong mbuo zuqc zoux taux setv, zoux taux ziangx. Haaix nyungc mbuo zoux oix zuqc zoux taux dorngx mingh, mv zeiz ndaamv-jauv ndaamv-jung fai ba'gaang ba'gaaix nyei guangc jienv mingh. Mbuo domh mienh mbuo mv haih hnangv naaic zoux. Mbuo domh mienh naaic gorngv waac nyei ga'naaiv mbuo nanv dangh hnangv, daaih mv maaih haaix nyungc mueiz aqv. Mbuo mangc dangh jienv dorngx jiex mingh wuov deix mbuo mangc jienv gong zoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh qiemx zuqc mv baac mbuo ganh mv zoux. Hnangv naaic mv deix ziex nyungc jauv ih zanc ninh cuotv jienv daaih. Hnangv naaic mbuo mienh gunv zoux gunv qiemx zuqc kuv gong mienh mv baac duqv lorz. Maaih deix mienh se qiemx zuqc nduov waac, haih yiem mienh camv nyei dorngx gorngv waac, mv baac ninh gamh nziex. Mv nyungc nor mbuo oix zuqc daav za'eix tengx ninh. Se gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac haih bun mienh tengx mbuo daux gaux, liuz bun mbuo aengx haih duqv daamv daaih, aengx maaih daamv hlo nyei zoux jienv mbuo nyei gong mingh. Maaih ziex nyungc ih zanc gunv zoux gunv zoqc, gunv zoux gunv mv maaih, naaiv se gamh nziex nyei jauv. Aengx maaih yietc nyungc se oix zuqc ei jienv mbuo dingc ziangx nyei ziangh hoc fai hnoi, ei jienv norm ziangh hoc hnoi-hnoi ei jienv naaic zoux. Hnangv naaiv maaih ziex dauh gorngv, laengz waac gorngv yangh naaiv jiex, yie oix hnangv nor hnangv nor zoux, mv baac taux ziangh hoc ninh mv haih zoux, ninh daaih aengx bungx guangc ninh laengz nyei waac mi'aqv. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc mangc gaax, mbuo se benx zuqc haaix nyungc mienh. Maaih deix mienh funx ziangx njang ndorm yie laengz jiez sin nziouv nyei, weic bun ninh haih mingh duqv taux ninh zoux gong nyei dorngx, mv aanx jiex ndaangc. Mv baac taux njang ndorm mbuo mv haih jiez sin, dongz mv duqv, mbuo ziang naaic yietc zanc zuov jiex yietc zanc, ziang naaic aanx mi'aqv. Fai maaih deix ninh mbuo qiemx zuqc nduov waac haih mangc duqv go nyei mienh. Mangc haaix nyungc go se mv zeiz mbuo nyei m'zing, mv baac mbuo nyei hnyouv nyei hnamv nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv daaih gorngv, mv dauh horqc saeng, ninh doqc sou mv henv, Mv baac mbuo mangc daaih, ninh haih waac fangx, ninh haih zoux ziex nyungc longx haic nyei jauv, mbuo ziouc oix zuqc tengx jienv dauh horqc saeng. Se gorngv mbuo benx zuqc njaaux sou nyei fin-saeng, mbuo zuqc maaih hnyouv daaih naaiv nyungc horqc saeng, weic hlo daaih ninh za'gengh haih zoux cuotv dongh waac ninh maaih nyei banh zeic bun mienh camv duqv buatc mbiaangx yaangh cuotv daaih. Naaiv se mbuo oix zuqc mangc go nyei jauv, mv zeiz mangc ih zanc minc zinh. Hnangv mbuo gorngv taux mbuo nyei fu'jueiv oc, faix nyei ziangh hoc fu'jueiv nyiemv, haaix zanc nyau yietv jaang ndiev, buatc jangx haih zoux haaix nyungc nor, mv baac mbuo mv zeiz kungx mangc norm hoc. Fu'jueiv ninh haih hlo, ninh yaac haih hnamv, ninh yaac oix zuqc hoqc hiuv ziex nyungc. Dieh hnoi hlo daaih, fu'jueiv za'gengh haih tengx mbuo borng duqv ziex nyungc bun mbuo heng daaih. Naaiv se gorngv taux mbuo mangc taux nqa'haav hingv nyei jauv. Ziex dauh mienh se gorngv mbuo mangc ih zanc nor, mbuo mv maaih noic, mbuo zoux mv cuotv nyungc aqv. Mv baac mbuo mangc taux gorngv nqa'haav hingv ninh zungv haih zoux duqv cuotv nyei. Mbuo yaac qiemx zuqc mienh maaih noic diev. Maaih deix doqc sou nyei ziangh hoc za'gengh buangh ziex nyungc sic, ninh haih aqc duqv doqc mv mingh, doqc mv dorng. Mv baac da'faanh ninh mv dingh liouh, mv gunv ninh hnamv gorngv, yie oix dingh ndaangc, mv gaengh doqc aqv. Mv baac se gorngv ninh mv dingh, ninh doqc jienv mingh, doqc jienv mingh, taux ziangh hoc ninh za'gengh doqc dorng mingh. Naaiv se maaih noic diev nyei mienh. Maaih ziex nyungc za'gengh gunv zoux, gunv zoqc. Mbuo yaac mv buatc mienh, mbuo ganh yaac mv maaih dongh waac mienh qiemx zuqc nyei naaiv. Naaiv mbuo oix zuqc maaih Ziouv nyei m'zing jaax mangc haaix nyungc mbuo mangc go, hnamv haaix nyungc mbuo zuqc hnamv ndaauv, mv zeiz hnamv ih zanc norm ziangh hoc. Mbuo yaac qiemx zuqc mienh maaih hnyouv hnamv mienh nyei wuov diuc hnyouv. Mv gunv ih zanc mbuo mangc daaih haaix jangx ninh mv haih aqv nor, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv maaih hnoi ninh zungv haih nyei, ninh zungv zoux duqv cuotv. Maaih hnoi ninh haih zoux ziex nyungc dongh waac gauh camv mbuo hnamv taux nyei. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc mienh hnamv mbuo. Mbuo yaac oix hnamv mienh. Mbuo yaac oix a'hneiv mienh. Oix bun mienh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, bieqc hnyouv mbuo. Liuz mbuo ganh yaac maaih ziangh hoc mbuo haiz oix zuqc hnamv mienh. Mbuo baamh mienh naaic Ziouv zeix mbuo daaih, bun mbuo mouz laanh mienh zungv ngorc fai nqaatv taux hnamv mienh naaiv diuc hnyouv. Se gorngv mienh gorngv doqc mbuo, mienh mv a'hneiv mbuo, zoux bun mbuo haiz hnyouv mun. Mv baac ziex nzunc mbuo ganh zungv la'kuqv mingh, mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Mbuo qiemx zuqc, mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv weic bun mbuo haih juangc jienv yiem, juangc jienv jauv yangh, juangc jienv gong zoux, laanh haih nyaangc duqv laanh. Liuz se gorngv mbuo kungx maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo yaac mv maaih ndo waac haih za'gengh ngaengc nyei wuov nyungc hnyouv nor, maaih ziex nyungc mbuo mv haih dingc, mbuo yaac haih hoic zuqc mienh. Hnangv naaic se gorngv mienh zoux jiex ndaangc, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv yangh naaiv jiex mbuo mv haih muangx yaac mv haih ei ninh aqv, weic zuqc nzunc-nzunc ei ninh se maiv horpc. Mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc mienh za'gengh ngaengc nyei, za'gengh njorngh nyei, za'gengh gorngv, za'gengh zoux wuov nyungc mienh. Mbuo yaac qiemx zuqc mienh hnyouv suonc nyei wuov nyungc hnyouv. Maaih ziex nzunc mbuo buangh nyei sic naaic mbuo nzauh, mbuo nyiemv. Norm hoc mbuo mv qiemx zuqc maaih mienh daaih njaaux mbuo. Mbuo yaac mv oix mienh gorngv haaix nyungc waac faan mbuo fai jaa mbuo aengx jaa kouv jienv mingh. Mbuo qiemx zuqc mienh hnyouv suonc nyei caux mbuo gorngv joux kuv waac, fai mv gorngv mv baac ninh mv gorngv doqc mbuo, zoux bun mbuo nyei hnyouv zungv haaix jangx kuh yiem henv nzengc daaih. Fai mbuo yaac qiemx zuqc ndo waac haih siev duqv ganh nyei wuov nyungc mienh. Siev duqv ganh wuov nyungc mienh aah, ninh za'gengh oix zuqc maaih hnyouv mv zeiz douh ninh ganh nyei mienh cingx daaih haih siev duqv. Se gorngv mbuo maaih wuov nyungc mienh nor, maaih ziex nyungc ninh haih siev duqv weic mbuo, weic gong, weic ninh hmuangv doic, fai weic ganh dauh mienh, mv zeiz ninh ganh hnangv. Siev jienv guangc gong, guangc norm baav dorngx weic oix duqv juangc jienv yiem. Mbuo yaac qiemx zuqc wuov nyungc. Aengx maaih ziex nyungc dongh waac mbuo horpc zuqc maaih yiem Ziouv daaih nyei hnyouv dongh waac hnamv mienh za'gengh hnamv taux dorngx, hnamv taux ndoqv, hnamv nzengc hnyouv. Hnamv gau zungv haiz mv maaih waac gorngv aqv. Dongh nyungc nor, ninh gorngv hnamv jiex ndaangc mi'aqv, mbuo zungv mv maaih waac daaih porv mengh, mv maaih waac daaih gorngv muonc aqv. Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv heuc mbuo oix zuqc maaih hnamv mienh nyei hnyouv, oix zuqc mangc mienh longx nyei dorngx. Haaix nyungc dongh waac benx kouv nyei jauv, benx mienh youx nyei jauv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo gauh oix zuqc aengx hietv hnyouv, oix zuqc aengx gauh hnamv muonc, hnamv toux deix. Maaih haaix nyungc dongh waac mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv, caux mbuo horpc zuqc ei nyei jauv. Nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei mbuo oix zuqc za'gengh hoqc linc jienv mingh bun ninh gunv zoux gunv haih, gunv zoux gunv mbiaangc. Haaix nyungc yaac baac, mv gunv mbuo maaih diqv dien nyim nyei, mv baac da'faanh mbuo mv zoux jienv mingh, yaac mv duqv hoqc jienv mingh fai zanc-zanc longc nor, ninh ziouc manc-manc haaix jangx gunv zoux gunv zitc jienv mingh fai gunv zoux gunv sopv. Hnangv ndor mbuo beiv ndor waac mbuo nyei nzuqc, haaix zungh nzuqc mbuo zanc-zanc longc, zanc-zanc nzioux, m'zungh nzuqc naaic mv gunv ninh jiex deix, mv baac ninh gauh baeqc, gauh nzengc, ninh yaac gauh laic. Mbuo longc lauh deix, mbuo haih m'zungh naaic gauh kox longc jiex. Fai beiv mbuo nyei lui-houx, maaih lui-houx camv nyei, mv baac meih zanc-zanc zuqv, zanc-zanc cunx wuov deix naaic gauh kuh zuqv jiex. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo zuqv maac daaih, mbuo zuqc nzox maac. Nzox maac, ninh gunv zoux gunv mau, ndie mau, ndie mbiaangc. Mbuo zanc-zanc nzox nyei lui-houx ninh yaac gauh ndaang. Dongh ndau mbuo dapv jienv gu'nyuoz gen, yietc hnyangx zorqv cuotv nzunc, dongh nyungc lui-houx naaic ninh ngaengc, ndie ngaengc nyei, sopv nyei, nyauv nyauc aqv, mv benx zuqv, zuqv jienv mv kuh yiem. Ninh yaac zueiz nyei, zeiz nyei fai? Mbuo maaih nyei zingh nyeic Ziouv bun mbuo daaih, mbuo oix zuqc hnangv nor zanc-zanc longc. Jiez gorn longc haiz mv mbienc, haiz haaix jangx mv haih nor mv mbiaangc. Mv baac longc lauh deix ninh manc-manc liouc jienv mingh, manc-manc mbiaangc jienv mingh. Liuz aeqv, lauh deix mbuo zinh naaic haiz hec mi'aqv, mv aqc. Naaiv se mbuo oix zuqc zanc-zanc hoqc zoux nyei jauv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv nyei za'eix se gauh longx jiex. Ziouv ninh haih maaih ziex nyungc za'eix tengx mbuo nyei maengc haih gunv zoux gunv longx jienv mingh. Da'faanh mbuo benx muangx waac nyei mienh, mbuo buatc lungh ndiev goiv yienc, mbuo buatc mienh hnamv nyei jauv goiv yienc, mienh nyei eix leiz, mienh nyei leiz-fingx goiv yienc jienv mingh. Dongh a'jang mbuo gorngv jiex daaih nyei jauv naaiv, gunv zoux gunv zoqc jienv mingh. Mv gunv ziex norm guoqv nyei hungh jaa gapv zunv daaih caangh laangh, orn cuotv ziex nyungc guanh cuotv daaih gorngv, naaiv zuqc tengx wuov nyungc, naaiv zuqc tengx wuov nyungc. Mv baac mv maaih haaix nyungc haih tengx mbuo baamh mienh nyei hnyouv haih zorc duqv longx daaih hnangv Ziouv oix bun mbuo benx nor, cuotv liuz Ziouv nyei waac. Weic naaiv nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac za'gengh longc jienv. Da'faanh mbuo gu'nyuoz hnyouv duqv zorc longx daaih, mbuo zoux cuotv daaih nyei jauv ninh ziouc longx mi'aqv. Se gorngv gu'nyuoz hnyouv waaic mingh nor, mv gunv meih zoux haaix nyungc ndongc haaix mv baac ninh maiv haih. Ziouv Yesu ganh gorngv, kuv ndiangx cingx daaih cuotv kuv biouv, zeiz nyei saah? Kuv ndiangx mv haih cuotv biouv waaic. Ndiangx-waaic yaac mv haih cuotv ndau waac kuv biouv. Fih hnangv nyei, mbuo nyei hnyouv da'faanh mv duqv Ziouv zorc longx daaih, mbuo mv haih cuotv haaix nyungc kuv biouv. Da'hnangv mbuo mienh gorngv nor, kuv diex kuv maac naaic mv haih yungz mienh waaic mienh fai fu'jueiv waaic. Ziex nyungc ninh daaih maaih ziangx gorn. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, weic zuqc mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei waac zorc mbuo nyei maengc, weic bun mbuo mv gunv caux mienh camv yiem fai mbuo ganh yiem, mbuo zungv haih zoux horpc Ziouv nyei za'eix. Se gorngv mbuo zoux horpc Ziouv nyei za'eix, mbuo caux hungh jaa yaac haih yiem duqv horpc, yiem duqv njiec. Tov Ziouv tengx jienv mbuo mienh muoz-doic yietc zungv oc. Mangc daaih ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Mbuo taux Iu-Mienh, zuqc goiv hnyouv sienx maiv dungx zuqc lauh. Maaih lauh Yesu aengx daaih, daaih dorh dongh sienx nyei mienh, ninh oix dorh nzuonx mingh zaangc, sienx mienh zaux zinh nyaanh, ga'naanh haic mienh kungx Mienh muoz duqv haih dungx zuov, hnangv mbuo hnamv zuov gamh nziex haaix zanc, hnangv sienx Tin-Hungh duqv longx nyungc-nyungc baengh orn camv haic. Maiv zuqc nzauh taux nqaang, lingh wuonh maiv zuqc aengx daaih sienx kaux Tin-Hungh nyei liuz baengh orn. Hnangv sienx Tin-Hungh duqv longx nyungc-nyungc baengh orn camv haic. Maiv zuqc nzauh taux nqa'haav, lingh wuonh maiv zuqc aengx daaih sienx kaux Tin-Hungh nyei baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.